Nous saluons chacune et chacun d'entre vous. Nō reira tē fāriʻi faʻahou atu nei mātou, māua te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē mau ā ia tātou tātaʻitahi i teie pō. Et nous adressons aussi nos salutations fraternelles à celle et à celui qui écoute à la radio La Voix de l'Espérance. ʻOia atoʻa tē faʻatae atoʻa nei tātou i te tāpaʻo o te aroha o rātou e faʻaroʻo mai ra nā roto i te reo haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. Ainsi qu'à celle et à celui qui regarde et qui écoute sur Internet. E ʻoia atoʻa rātou e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa o te natirara. Et aussi sur Hope Polynésie. Hope Polynésie atoʻa. Nous avions commencé l'étude de la parole de Dieu. ʻUa ʻōmua mai tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. La semaine dernière. I teie hepetoma i maʻiri. Nous avons commencé par l'étude sur le mariage. ʻUa ʻōmua mai ia tātou nā roto i te parau o te faʻaipoiporaʻa. Et nous avons vu, d'après la parole de Dieu, que le mariage a été institué par Dieu à la création. E ʻua ʻite mai tātou, nā roto i te parau a te Atua, nā te Atua i haʻamau mātāmua roa i te parau o te faʻaipoiporaʻa i roto i te parau o te poieteraʻa. Et que c'est une union entre un homme et une femme. Hōʻē ia ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine. Une union pour la vie. Hōʻē ia ʻatiraʻa nō tō rāua oraraʻa e a muri atu. Et c'est cela, c'est cette union-là que Dieu bénit. Nā te reira ʻatiraʻa te Atua e haʻamaitaʻi ai. La deuxième étude, nous avons vu, est-ce que nous avions une partie de notre être qui était immortelle ? I te piti o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē parau ra tātou ē, tē vai ānei ra te tahi ʻohipa i roto i tō tātou tino, mea pohe ʻore. Et nous avons eu donc, rappelons-nous de ce schéma. E ʻua ʻite mai tātou i te mau hōhoʻa. Lorsque ce corps sans vie tiré de la terre, mai te peu teie tino poietehia mai, mai roto mai te repo fenua, e ʻere ʻoia i te ora. Dans lequel Dieu va insuffler un souffle de vie. ʻO tā te Atua e haʻapūai atu i te tahi ora. Ce corps sans vie avec ce que Dieu a insufflé. ʻOia hoʻi, teie tino pohe noa tā te Atua i haʻapūai i te aho i roto. Donc, ce corps devient une âme vivante ou un être vivant. E riro mai ia te reira tino e tino ora. Et lorsque le souffle de vie est retiré, donc retourne à Dieu, e ʻia hoʻi, ʻia ʻiritihia te aho ora i roto i te Atua, cet être vivant devient un corps sans vie. E riro mai ia te reira tino terā taʻata ora, e riro mai ʻoia ei taʻata, e tino ʻaita e ora. Et qu'on ramène à la terre. E faʻahoʻihia te reira i roto i te repo. La troisième étude, nous avons vu qu'est-ce qui se passe après la mort. E te toru o te tuatāpaparaʻa, ʻua hiʻo mai tātou i te ʻohipa i tupu i roto i te parau o te pohe. Et nous avons vu que d'après toujours cette parole, la parole de Dieu, e ʻua hiʻo mai ā tātou i roto i te parau hoʻi a te Atua. La parole de Dieu compare la mort comme un sommeil. Tē faʻaau ra te parau a te Atua i te pohe mai te hōʻē taʻoto ra. Donc, lorsque quelqu'un meurt, e ʻia pohe te hōʻē taʻata, il est dans une inconscience totale. ʻUa ʻaramoina ia tōna parau. Donc, il n'a plus conscience de tout ce qui se passe autour de lui. ʻAita ʻōna i ʻite faʻahou i te ʻohipa i tupu ʻāua atu aʻe iāna. La quatrième étude, e te maha o te tumu parau, nous avons vu pourquoi la souffrance. ʻUa ʻite mai tātou i terā manaʻo nō te aha te taʻata e māuiui ai. Et nous avons vu que c'était Satan qui était l'auteur du mal. E ʻua ʻite mai tātou te tumu o te ʻino ʻo Tātane ia. Et c'est lui aussi donc l'auteur de la souffrance. E nāna atoʻa te mau māuiui e ʻitehia nei i roto i tō tātou oraraʻa. Il est vrai que Dieu permet parfois la souffrance. Parau mau, te tahi taime e fāriʻi te Atua ʻia māuiui te taʻata. Mais ce n'est pas lui l'auteur de la souffrance. E ʻere rā ʻoia te tumu o teie mau māuiui. Mais que c'est cet ange qui s'appelle Satan, teie ia merahi ʻo tei parauhia ʻo Tātane, qui un jour s'est révolté contre Dieu, i te hōʻē mahana ʻua ʻaro ʻoia i te Atua. Parce qu'il a voulu prendre la place de Dieu. ʻUa hinaʻaro ʻoia i te rave i te tiʻaraʻa o te Atua. Et dans ce combat, ils ne furent pas les plus forts. E i roto i teie tamaʻiraʻa, ʻaita rātou i manuia. C'est-à-dire que Satan et ses anges furent précipités sur la terre. E ʻo Tātane e tāna ra mau merahi ʻua tiʻavaruhia mai i roto i teie nei ao. Et nous comprenons par là, par cette étude, E tē māramarama nei tātou nā roto i teie nei tuatāpaparaʻa. Que jusqu'à aujourd'hui, E tae mai i teie mahana. L'homme est l'objet de ce conflit. ʻUa riro te taʻata ei ʻohipa i roto i teie tamaʻi, i roto i te maitaʻi e te ʻino. Donc ce conflit qui a commencé dans le ciel. I roto i teie tamaʻi ʻo tei tupu nā mua roa i roto i te raʻi. Entre Christ et Satan. I roto i te Metia e ʻo Tātane. Et qui continue encore jusqu'à aujourd'hui. E tae mai i teie mahana tē ʻite-noa-hia ra te reira ʻaroraʻa. Et ce conflit se passe au-dessus de nos têtes. E te reira ʻaroraʻa, ʻua hau aʻe ʻoia i roto i tō tātou mau feruriraʻa. Et nous sommes l'objet de ce conflit. E ʻua riro tātou ei mauihaʻa nō teie ʻaroraʻa. Et chaque jour, nous devons prendre cette décision. E te mau mahana atoʻa e au ia tātou ʻia rave i terā faʻaotiraʻa. Qui nous voulons choisir. ʻO vai tā tātou e au i te māʻiti. Alors c'est soit Christ, Te Metia ānei, ou soit Satan. ʻAore rā, ʻo Tātane. Et notre dernière étude de la semaine dernière, E ʻo tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma i maʻiri, nous avons vu tout ce qui se passe aujourd'hui dans ce monde. E ʻua ʻite mai tātou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei i roto i teie nei ao. Et qui nous annonce la fin du monde. E ʻo tē faʻaara mai ia tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Et cette fin du monde est très proche. E te reira hopeʻaraʻa o teie nei ao ʻua fātata roa te reira. Chers amis, les études de cette semaine, Mau hoa here, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, ce sont des études, toujours de la parole de Dieu, e mau tuatāpaparaʻa anaʻe te reira nō roto mai hoʻi i te parau a te Atua. Mais qui ont une portée importante pour nous. Hōʻēraʻa maitaʻi ʻo rā pūai faʻahiahia roa nō roto mai i teie mau haʻapiʻiraʻa nō tātou. Parce que c'est une question de vie et de mort. Nō te mea hōʻē teie uiraʻa i roto i te māʻitiraʻa o te ora, ʻaore rā te pohe. Et aujourd'hui, donc, nous allons voir la solution de Dieu. E i teie mahana e hiʻo mai tātou i te rāveʻa a te Atua. Et l'étude la plus importante, ça sera demain. E te haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nō tātou, ananahi ia pō. L'étude de ce soir sera une introduction de l'étude de demain soir. E tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei pō, e ʻōmuaraʻa ia nō teie haʻapiʻiraʻa nō ananahi. Et nous allons voir ce soir, donc, toujours d'après la parole de Dieu. E hiʻo mai ā tātou ʻia au i te parau a tō tātou Atua. Quel est le plan que Dieu a préparé E aha te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua nō tātou. Pour sortir l'homme de cette souffrance. Nō te ʻiritiraʻa mai te taʻata i teie nei māuiui. Et particulièrement des conséquences du mal. E hau roa atu i te reira te mau paira o te hara. Et nous avons vu aussi que par sa désobéissance, E ʻua ʻite atoʻa tātou nō te auraro ʻoreraʻa. Donc l'homme a coupé cette relation intime qu'il avait avec Dieu. ʻUa tāpū te taʻata i terā ʻatiraʻa hōhonu tōna i tōna Atua. Et suite à cela, donc, Dieu va mettre un plan E i muri mai i te reira, e tuʻu mai te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa. Pour rétablir cette relation intime que l'homme avait avec lui. Nō te faʻatītīʻaifaroraʻa faʻahou ia terā ʻatiraʻa hōhonu tō te taʻata i tāpū i te Atua. Et nous avons vu aussi lorsque, donc, l'homme a désobéi à Dieu. E ʻua ʻite atoʻa mai tātou i te taime ʻoia i auraro ʻore ai i te Atua. Il a donné aussi le pouvoir à Satan ʻUa hōroʻa atoʻa ʻōna i te mana i roto ia Tātani. De dominer dans ce monde. ʻOia hoʻi nāna e faʻatere i teie nei ao. Et c'est pour cela que dans la première lettre de Jean, au chapitre 5, au verset 19, E nō reira i roto i te Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 19. Jean va nous dire que le monde entier est sous la puissance du malin. Tē parau ra Ioane, tē vai noa nei teie nei ao atoʻa i raro aʻe i te vārua ʻino. Et donc, lorsque l'homme a désobéi à Dieu, I te taime e auraro ʻore ai ʻoia i te Atua, et comme Dieu l'a averti, mai tā te Atua i faʻaara pāpū mai iāna. Le jour où il va donc désobéir à Dieu, I te mahana ʻoia i te auraro ʻore ai i te Atua, le processus de la mort va commencer. ʻUa haʻamata ia te parau o te pohe i te reira taime. Et dans Romains chapitre 5, verset 12, I roto i te Roma i te pene 5, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12. Il est écrit : Par un seul homme, le péché est entré dans le monde. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i teie nei, nō te taʻata hōʻē ra i ō mai ai te ʻino i te ao nei. Et par le péché, la mort. E nō te ʻino hoʻi te pohe. Et ainsi, la mort s'est étendue sur tous les hommes. ʻUa tae-atoʻa-hia te taʻata atoʻa i te pohe. Parce que tous ont péché. I te mea ʻua hara pāʻatoʻa. Dans le chapitre 6, toujours de la lettre de Paul, dans la lettre de Paul aux Romains, I roto noa i te ʻepitetore a Pauro i tō Roma i te pene 6. Au chapitre 6 et au verset 23, I te ʻīrava 23. Il nous est dit : Car le salaire du péché, c'est la mort. Tē parau ra te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe ia. Et selon la première lettre de Jean, chapitre 3, verset 4. I au te ʻepitetore mātāmua a Ioane i te pene 4. Chapitre 3. I te pene 3 ʻīrava 4. Le péché est la transgression de la loi divine. ʻOia hoʻi te hara, te ʻōfatiraʻa ia i te ture a te Atua. Et donc, lorsque je désobéis à la loi de Dieu, ʻIa auraro ʻore vau i te ture a te Atua, je dois subir la conséquence. E reira te paira o te hara e topa mai ai i niʻa iho iāʻu. Et la conséquence, c'est la mort. ʻOia hoʻi, e te utuʻa o te reira ra, ʻo te pohe ia. Mais ici, nous devons bien comprendre une chose. E au rā ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i te tahi ʻohipa. C'est que la mort que nous subissons jusqu'à encore aujourd'hui, ʻOia hoʻi te pohe o tā tātou e fānaʻo nei i tae mai i teie mahana. Et que la Bible compare à un sommeil. ʻO tā te Pīpīria i faʻaau i te reira pohe ʻo te parau o te taʻoto. Cette mort-là est la conséquence de la désobéissance de Adam et Ève. E te utuʻa te reira nō te auraro ʻore ra nō roto mai iā Atamu rāua ʻo Eva. Par contre, la mort dont Paul décrit ici, E te pohe rā o tā Pauro e parau nei i roto i teie nei ʻīrava. C'est-à-dire lorsqu'il dit que le salaire du péché, c'est la mort. I tōna parauraʻa e te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe. Il n'est plus question de la mort que la Bible compare à un sommeil. E ʻere atu ra ia te pohe mai tā te Pīpīria e parau na ʻo te taʻoto. Mais c'est la mort éternelle. ʻO te pohe mure ʻore ra. C'est-à-dire, c'est la perdition. ʻOia hoʻi te pohe mure ʻore. Et donc, lorsque quelqu'un qui n'aura pas accepté Jésus-Christ Nō terā tei ʻore i fāriʻi iā Ietu Metia, comme Seigneur et Sauveur, tōna Fatu Faʻaora mau, et qui n'aura pas obéi au commandement de Dieu, e tei ʻore atoʻa e auraro i te ture a te Atua, cette personne-là subira la seconde mort. E reira te reira taʻata e fānaʻo ai te parau nō te piti o te pohe. Que parle donc le chapitre 20 de l'Apocalypse. I roto ia te pene 22 tā te ʻApotarupo e parau nei. Et particulièrement le verset 14. E hau roa atu i te ʻīrava 14. Et donc cette seconde mort, c'est la mort éternelle. E te piti o taua pohe ra ʻo te pohe mure ʻore. C'est la perdition. ʻOia hoʻi te pohe mure ʻore. Et c'est pour cela que les études que nous allons suivre à partir d'aujourd'hui, E nō reira te mau tuatāpaparaʻa o tā tātou e hiʻo mai mai teie atu mahana. Ce sont des études très importantes pour chacun de nous. Hōʻē ia mau tuatāpaparaʻa faʻahiahia roa, faufaʻa roa nō tātou tātaʻitahi. Et ce soir, donc, nous allons voir quelle est la solution de Dieu au problème du mal et au problème de la souffrance. E teie pō e hiʻo mai ia tātou te rāveʻa pūai tā te Atua nō te māuiui rahi o te taʻata nei. Dans Jérémie chapitre 13, verset 23, I roto i te Ieremia te pene 13, ʻīrava 23. Il est écrit, un Éthiopien peut-il changer sa peau ? Nehenehe ānei te ʻāti Tūta e faʻahuru ʻē i tōna ra ʻiri. Et un léopard ses taches ? E te nemera ra i tōna ra ʻō patapata. De même, pourriez-vous faire le bien ? E reira atoʻa ʻoutou e tiʻa ai ʻia rave i te parau maitaʻi. Vous qui êtes habitués à faire le mal. Tei mātaro i te rave i te parau ʻino. Chers amis, depuis des siècles, Mau hoa here, mai te mau tenetere atoʻa. Le péché s'est tellement attaché au cœur humain ʻUa mau roa te hara i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Que l'homme ne peut rien faire de lui-même. E ʻaita atoʻa te taʻata e nehenehe e rave i te hōʻē faʻanahoraʻa nōna iho. Et si l'homme était laissé à lui-même face au péché, Mai te peu hoʻi tei roto ʻoia te taʻata i te parau nō te hara. L'homme se trouverait dans une situation sans espoir. E ʻitehia te taʻata i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻaita tōna e maitaʻiraʻa. Et nous allons voir dans Romains chapitre 7, E ʻite mai tātou i te reira i roto i te Roma i te pene 7. Dans ces trois versets, versets 18, 19 et 24. Mai te ʻīrava 18, 19, e te ʻīrava 24. Nous allons voir ici quelque chose de très, très intéressant et très important pour nous. E ʻite mai tātou i ʻō nei i te hōʻē faʻanahoraʻa faʻahiahia mau ā nō tātou. Et c'est là que nous voyons que nous sommes l'objet d'un conflit. E reira tātou e ʻite ē, e mauhaʻa hoʻi tātou i roto i teie ʻaroraʻa. C'est-à-dire d'un combat. ʻOia hoʻi terā ʻaroraʻa. Non pas avec des véritables armes, ʻEiaha nā roto i te mau mauhaʻa. Mais avec des armes spirituelles. ʻOia hoʻi nā roto rā i terā mau mauhaʻa pae vārua. Et ce combat se passe au-dessus de nos têtes. E te reira mau ʻaroraʻa tei niʻa aʻe ia i tō tātou mau feruriraʻa. Mais peut aussi se passer dans notre pensée. E nehenehe atoʻa te reira e ō mai i roto i tō tātou mau manaʻo. Et nous voyons ici l'apôtre Paul qui va s'exprimer. E ʻite tātou i ʻō nei tō te ʻāpōsetolo Pauro e te faʻaʻiteraʻa. Et il va dire, ce qui est bon, je le sais. E tē parau ra ʻoia, ʻua ʻite hoʻi au e ʻore e mea maitaʻi, ʻua ʻite au te reira. N'habite pas en moi. ʻAita te reira i roto iāʻu. C'est-à-dire dans ma chair. I roto i tōna manaʻo ē, i roto i tōʻu nei tino. Et j'ai la volonté. ʻO tē hinaʻaro ra. Mais non le pouvoir de faire le bien. ʻAita rā e maitaʻi, e mana nō te raveraʻa i te maitaʻi. Car je ne fais pas le bien que je veux. ʻAita vau i rave i te maitaʻi tāʻu e hinaʻaro ra. Et je fais le mal que je ne veux pas. E rave rā vau i te ʻino, te mea ʻaore e hinaʻarohia e au. C'est-à-dire, en résumé, I roto i te pūʻohuraʻa o teie manaʻo, l'apôtre Paul sait qu'il doit faire le bien. Tē ʻite nei te ʻāpōsetolo Pauro ē, e au iāna ʻia rave i te maitaʻi. Et il veut faire le bien. E ʻua hinaʻaro ʻoia i te rave i te maitaʻi. Mais il peut pas faire le bien. E ʻaita rā ʻoia e nehenehe e rave i te reira maitaʻi. Et c'est pour cela qu'au verset 24, E nō reira i roto i te ʻīrava 24, il va s'écrier. E reira ʻoia e piʻi hua ai. Et il va dire, misérable que je suis. Auē hoʻi au te taʻata ʻati rahi ē. C'est-à-dire, qui me délivrera du corps de cette mort ? Nā vai rā vau e faʻaora i teie nei tino pohe noa? Chers amis, lorsque nous lisons bien ces versets, Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia taiʻo maitaʻi anaʻe tātou i teie mau ʻīrava. Cela nous arrive souvent aussi, même, on pourrait dire, chaque jour de notre vie. E te reira i te pinepinehia nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. C'est-à-dire, c'est quelque chose qui se passe dans notre conscience. ʻOia hoʻi, e ʻohipa tei tupu i roto i tō tātou hīroʻa. C'est-à-dire dans la tête, le siège de la volonté. ʻOia hoʻi, terā pārahiraʻa o te hinaʻaro e vai ra i roto i tō tātou feruriraʻa. Et nous savons très bien ce qui est bien et ce qui est mal. E ʻua ʻite maitaʻi tātou i te mea maitaʻi e te mea ʻino. Parce que notre conscience parle de cela. Nō te mea hoʻi tō tātou hīroʻa e paraparau ʻoia i te reira. Et donc, il y a ce combat. E tē vai ra terā ʻaroraʻa. Et donc, nous voulons faire le bien. Tē hinaʻaro nei tātou i te rave i te mea maitaʻi. Et souvent, ce qui sort, c'est le mal. E te pinepineraʻa o te taime ʻo te ʻino e tē haere mai. Et on se décourage. E reira tātou e tōʻaruʻaru ai. Et on se dit parfois, c'est pas possible. E parau tātou i te tahi taime, e ʻere te mea, e ʻere te mea tano. Et je veux faire le bien. Tē hinaʻaro nei au i te rave i te mea maitaʻi. Mais ce qui sort, c'est le mal. Te mea rā e fā mai ʻo te ʻino ia. Et souvent, on s'écrie, mais qu'est-ce que je peux faire ? E te pinepineraʻa o te taime e piʻi hua tātou, e aha te mea tāʻu e nehenehe i te rave. Ou alors, comment je peux faire ? ʻAore rā, nā hea vau i te rave i te reira. Pour que je puisse faire le bien. ʻIa nehenehe au ʻia rave i te maitaʻi. Et c'est ce que l'apôtre Paul raconte dans ce chapitre 7 de l'Épître aux Romains. Tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻaʻite, tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻaʻite ra ia tātou i roto i te puta Roma. Et donc, lorsqu'il y a cette lutte en nous, Mai te peu tē vai ra terā ʻaroraʻa i roto ia tātou. Et lorsque nous reconnaissons notre incapacité, E ʻia ʻite anaʻe tātou i tō tātou nehenehe ʻoreraʻa. Incapacité de faire le bien. ʻOia hoʻi terā ia nehenehe ʻoreraʻa tātou i te rave i te maitaʻi. C'est là qu'on se dit, il faut quelque chose ou quelqu'un pour nous sortir de là. E reira tātou e nā ʻō ē, e au te tahi taʻata nō te tautururaʻa ia tātou, ʻia matara mai tātou mai roto mai i teie fifi. Et chaque être humain, E te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa. Nous sommes sûrs, s'est posé déjà cette question. ʻUa uiui nā paha rātou i teie nei uiraʻa. Mes chers amis, Dieu va nous répondre ce soir. Mau taeaʻe, mau tuahine, e pāhono mai te Atua ia tātou i teie pō. C'est-à-dire, pour nous sortir de là, il faut quelque chose d'extérieur. Nō te tātararaʻa ia tātou i roto i teie fifi, e au ia te tahi pūai nō te tahi, nō rāpae mai. Et d'après la parole de Dieu, il nous faut absolument Dieu. E au i te parau a te Atua, e au mau hoʻi te Atua nō te tautururaʻa ia tātou. C'est-à-dire, il faut que Dieu intervienne en nous. E au te Atua e haere mai i roto ia tātou. Maintenant, la question à se poser, Te uiraʻa tā tātou e au i te ui. C'est ce que Ésaïe, dans le chapitre 64 au verset 1, Tā Itaia te pene 64 ʻīrava 1. C'est ce qu'il s'est aussi exprimé. ʻO tāna atoʻa i piʻi hua ana. Et il s'est posé la question, est-ce que Dieu va descendre pour sortir l'homme de cette situation ? E ʻua ui ʻoia i terā manaʻo, e pou mai ānei te Atua i rotopū i te taʻata nō te ʻiritiraʻa i te taʻata i roto i teie fifi. Et il a écrit, oh, si tu déchirais les cieux et si tu descendais. E tē parau ra ʻoia, ʻahiri ʻoe i haehae mai i te raʻi, ʻa pou mai ai. Parce que je veux pas, moi, tout seul, me sortir de là. E ʻita vau i nehenehe e ʻiriti iāʻu i roto i teie fifi. Il faut absolument ton intervention. E au rā iā ʻoe te Atua ʻia tauturu mai. Et nous connaissons le désir de Dieu. E ʻua ʻite tātou i te hinaʻaro o te Atua. Et dans Ézéchiel chapitre 33, verset 11, E i roto i te pene 33 i te ʻīrava 11 nō te puta Ezekiela. Il est écrit là, je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel. E tē parau ra ʻōna ē, e Atua ora vau, tē parau mai ra Iehova. Ce que je désire, ce n'est pas que le méchant meure, ʻAita vau e hinaʻaro ʻia pohe te taʻata ʻino. Mais c'est qu'il change de conduite. ʻIa fāriu mai rā te taʻata i tāna ra parau ʻino. Et qu'il vive. E ʻia ora. Revenez, revenez de votre mauvaise voie. ʻA fāriu mai ʻoutou, ʻa fāriu mai ʻoutou i tō ʻoutou mau parau ʻino ra. Et Pierre aussi s'est écrié. ʻO Petero atoʻa tei piʻi hua. Et il va dire, le Seigneur use de patience envers vous. E tē parau ra ʻua ʻī te Atua i te faʻaʻoromaʻi ia tātou iho. Ne voulant pas qu'aucun périsse. ʻEita ʻoia e hinaʻaro ʻia pohe tātou pāʻatoʻa. Mais voulant que tous arrivent à la repentance. ʻIa tae pāʻatoʻa rā tātou i te tātarahapa. Et l'apôtre Paul aussi a dit au jeune Timothée, ʻO Pauro atoʻa ʻo tei faʻahiti i teie nei taʻata ʻāpī ia Timoteo. Dans 1 Timothée chapitre 2, verset 4. Timoteo 1 i te pene 2 ʻīrava 4. Et il va lui écrire en disant, Dieu notre Sauveur veut que tous les hommes soient sauvés. Tē parau ra ʻoia ē, te Atua tō tātou Faʻaora e hinaʻaro ʻoia ʻia ora i te mau taʻata atoʻa. Or, Dieu a mis sur pied un plan précis pour sortir l'homme de cette situation. ʻUa faʻanaho maitaʻi te Atua i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaora nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. Et l'apôtre Jean, dans 1 Jean chapitre 3, verset 1, E ʻo Ioane atoʻa i roto i te Ioane 1 i te pene 4. Il va dire, voyez quel amour le Père nous a témoigné. E ʻua parau mai ʻoia ia tātou ē, ʻa hiʻo na te aroha o te Atua ʻo tē faʻaʻite mai ia tātou. Pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. ʻIa nehenehe tātou ʻia piʻihia e mau tamariʻi nā te Atua. Chers amis, Dieu aime chacun de nous. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua here mau ā te Atua ia tātou tātaʻitahi. Et veut nous sauver. E tē hinaʻaro nei ʻoia i te faʻaoraraʻa ia tātou. Et il veut nous sortir de cette situation désespérée. E nō te ʻiritiraʻa ia tātou i roto i teie oraraʻa fifi mau. Et son plus grand désir, E tōna hinaʻaro rahi, c'est que nous puissions redevenir ses enfants. ʻIa nehenehe ʻoia ia tātou ʻia riro mai tāna mau tamariʻi. Comme avant la chute de l'homme. Nā mua aʻe te hiʻaraʻa o te taʻata. Mais par ailleurs, Terā rā, la justice de Dieu exige la mort du pécheur. ʻOia hoʻi te parau-tiʻa a te Atua e faʻahepo te reira nō te hōʻē taʻata pohe, taʻata hara. Comme nous avons vu tout à l'heure dans Romains chapitre 6, verset 23. Mai tā tātou i ʻite mai i roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 23. C'est-à-dire, le salaire du péché, c'est la mort. Te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe. Ou alors la conséquence du péché, c'est la mort, et surtout la mort éternelle. Te paira o te hara, te pohe mure ʻore. Et donc, comment le plan de Dieu, ce plan de Dieu pourra-t-il répondre à la fois aux exigences de la justice divine ? Mea nāfea tātou i te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua nō te faʻaoraraʻa mai i te taʻata? C'est-à-dire, celui qui pèche, c'est celui qui doit mourir. E ʻo terā taʻata ʻo tei hara, e ʻo terā taʻata e au iāna i te pohe. Mais aussi de l'amour de Dieu pour nous. ʻOia hoʻi nō terā atoʻa aroha nō te Atua, tō te Atua nō tātou. C'est-à-dire son désir que nous puissions être sauvés. ʻOia hoʻi te hinaʻaro rahi o te Atua ʻia ora te mau taʻata atoʻa. Et dans 1 Jean chapitre 4, versets 9 et 10. I roto i te Ioane 1 i te pene 4, ʻīrava 9, ʻīrava 10. C'est ici le plan que Dieu va mettre en place. E ʻite tātou i ʻō nei te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua nō tātou te taʻata nei. Pour sortir l'homme de cette situation désespérée. Nō te ʻiritiraʻa mai te taʻata i roto i teie nei fifi. Et en obéissant donc à sa justice. E nā roto i te auraroraʻa i tāna ra parau-tiʻa. C'est-à-dire, celui qui transgresse sa loi doit mourir. ʻOia hoʻi nō terā taʻata ʻo tei ʻōfati i tāna ture e au i te pohe. Mais aussi de l'autre côté, pour montrer son amour pour l'homme pécheur. E nō te tahi pae e ʻite tātou i ʻō nei tō te Atua aroha nō tātou te taʻata hara nei. Et ce plan, l'apôtre Jean écrit, E te reira te ʻōpuaraʻa faʻaora tā te ʻāpōsetolo Ioane e pāpaʻi nei. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous. ʻUa ʻitehia tō te Atua aroha ia tātou nei. En ce qu'il a envoyé son Fils unique dans le monde. ʻO te Atua i tono mai tāna tamaiti fānau tahi i te ao nei. Afin que nous vivions par lui. ʻIa ora tātou iāna. Et cet amour consiste ʻO te aroha mau teie. Non point à ce que nous avons aimé Dieu. E ʻere rā nā tātou i aroha atu i te Atua nā mua roa. Mais en ce qu'il nous a aimés. ʻOia rā ʻo tei aroha mai ia tātou nei. Et a envoyé son Fils comme victime expiatoire pour nos péchés. E ʻua tono mai tāna tamaiti ei tāraʻehara nō tā tātou nei mau hara. Chers amis, voilà le plan que Dieu a mis en place. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie te ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou. Pour sortir l'homme de cette situation désespérée. Nō te ʻiritiraʻa i te taʻata i roto i teie fifi rahi. Et donc, pour que l'homme coupable puisse être pardonné, ʻOia hoʻi, nehenehe terā taʻata faʻautuʻahia ʻia faʻaʻorehia tāna hara. Il fallait qu'un innocent prenne sur lui E au te hōʻē taʻata ʻaita i hara e amo i tā tātou hara. La condamnation réservée aux pécheurs. ʻOia hoʻi, te utuʻa faʻahereherehia nō te taʻata hara. C'est-à-dire la mort. ʻOia hoʻi te parau o te pohe. Et la mort éternelle. E te pohe mure ʻore. Et ici donc le Fils unique de Dieu. E teie tātou i ʻite nei te tamaiti ʻōtahi a te Atua. Lui qui n'a jamais péché. ʻOia ʻaita i hara. Accepta d'être cette innocente personne. ʻUa fāriʻi ʻoia ʻia riro mai taua taʻata hara ʻore. Et qui allait mourir pour que nous puissions vivre. E ʻo tei pohe, ʻia nehenehe tātou ʻia ora. Et vivre de cette vie éternelle. ʻIa ora tātou i teie oraraʻa mure ʻore. Chers amis, c'est aussi ce que Dieu a voulu enseigner au peuple d'Israël. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie te hinaʻaro tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia ʻĪteraʻera. Lorsque Dieu l'a fait sortir de l'esclavage d'Égypte. I tōna ʻiritiraʻa mai ia ʻĪteraʻera mai roto mai i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. Lorsque vous lisez le livre du Lévitique, ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te puta Revitito. Dans les neuf premiers chapitres et le chapitre 16. Nā pene iva mātāmua e te pene 16. Vous pouvez voir dans tous ces chapitres E ʻite tātou i roto i teie mau pene. Comment Dieu va inculquer à son peuple Mea nāfea te Atua i te haʻapiʻiraʻa i tōna ra nūnaʻa. Ce plan ʻOia hoʻi teie ʻōpuaraʻa faʻaora. Qu'il avait prévu pour sortir l'homme de cette situation désespérée. ʻO tāna i faʻanahonaho mai nō te ʻiritiraʻa i te taʻata i roto i teie nei māuiui rahi. Par les sacrifices d'animaux. Nā roto ia te pupuraʻa tūtia o te mau ʻanimara. Et tous ces sacrifices d'animaux symbolisaient justement le véritable agneau de Dieu. Pauroa teie mau ʻanimara i pupuhia, i tūtia, e taipe te reira nō te ʻārenio mau a te Atua. Cet agneau que Jean-Baptiste va montrer un jour. ʻO terā ia ʻārenio tā Ioane Papetito e faʻaʻite i te hōʻē mahana. Et il va dire devant la foule qui était là. E reira ʻoia e parau i mua i te mau taʻata atoʻa i te reira taime. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. ʻA hiʻo na te ʻārenio a te Atua ʻo tē haere mai e ʻiriti i te hara tō teie nei ao. Et dans Jean chapitre 3, verset 16, Ioane te pene 3 ʻīrava 16. Qui est le verset le plus connu de toute la Bible, Hōʻē teie ʻīrava mātau maitaʻihia i roto i te Pīpīria. Connu dans le monde entier. E ʻo tē mātau maitaʻihia i roto i teie nei ao. Et qui dit ceci, car Dieu a tant aimé le monde. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao. Qu'il a donné son Fils unique. E ʻua hōroʻa i tāna tamaiti fānau tahi. Afin que quiconque croit en lui ʻĀreʻa ʻo tei faʻaroʻo iāna. Ne périsse point. ʻIa ʻore ʻoia ʻia pohe. Mais qu'il ait la vie éternelle. ʻIa roaʻa rā i te ora mure ʻore. Chers amis, c'est le point central de la parole de Dieu. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie te niuraʻa mau o te parau a te Atua. Et c'est aussi la raison d'être de toute cette série d'études de deux semaines. ʻOia hoʻi te tumu ia o te mau mea atoʻa e vai nei nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa. C'est-à-dire ce plan précis que Dieu a mis en place. E hau roa atu i teie ʻōpuaraʻa faʻaora ʻo tā te Atua i faʻanahonaho mai. Pour sauver l'homme de la mort éternelle. Te faʻaoraraʻa i te taʻata i te pohe mure ʻore. Il fallait que lui-même descende sur terre au travers de son Fils. E au iāna ʻia haere mai i roto i teie nei ao nā roto i tāna tamaiti. Et que son Fils puisse devenir cette victime innocente. ʻIa nehenehe tāna tamaiti ʻia riro mai ei tāraʻehara. Pour que par sa mort, nā roto i tōna pohe, que nous puissions vivre de cette vie éternelle. ʻIa nehenehe tātou ʻia ora i teie oraraʻa mure ʻore. Chers amis, pour cela, nous ne pouvons que louer Dieu. Mau taeaʻe, mau tuahine, nō reira e au ia tātou ʻia ʻārue i te Atua. Le remercier. Haʻamāuruuru i te Atua. Parce que si Dieu n'était pas descendu, ʻAhiri ʻaita te Atua i pau mai. Comme Ésaïe l'a crié. ʻOia hoʻi mai ia Itaia i piʻi hua ana. Oh, si tu déchirais les cieux et que tu descendais. ʻAhiri ʻoe e nehenehe e haehae te raʻi ʻia pau mai ʻoe e te Atua. Pour venir sortir l'homme de cette situation désespérée. Nō te haere mai e ʻiriti i te taʻata i roto i teie fifi rahi. Et par amour pour l'homme, ʻOia hoʻi nā roto i te here mau o te Atua nō te taʻata. Dieu est descendu. ʻUa pau mai te Atua. Au travers de son Fils unique. Nā roto i tāna tamaiti fānau tahi. Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. Cet agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. ʻĀrenio a te Atua ʻo tē haere mai e ʻiriti i te hara tō teie nei ao. Et donc, par le don de son Fils unique, ʻOia hoʻi nā roto i teie taoʻa hōroʻa o teie tamaiti ʻōtahi. Dieu s'est sacrifié lui-même. ʻUa pūpū te Atua iāna iho. En prenant sur lui le péché des hommes. I te raveraʻa i niʻa iho iāna te hara a te taʻata nei. Afin que chacun de nous, Nehenehe tātou tātaʻitahi. Pécheurs et condamnés à mourir. ʻOia hoʻi terā taʻata hara e utuʻa o te pohe mure ʻore. Afin que nous puissions hériter de la vie éternelle. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore. En acceptant ce grand sacrifice. Nō te fāriʻiraʻa ia teie nei tūtia rahi. Qui a été consenti pour nous. ʻO tei ʻitehia nō tātou. Chers amis, ce plan-là, Mau hoa here, teie nei ʻōpuaraʻa faʻaora. Et même les prophètes Tae noa atu i te mau perofeta. Ont voulu sonder cela. ʻO tē hinaʻaro atoʻa e haʻamau i te reira. Et dans 1 Pierre chapitre 1, versets 10 et 11, Petero 1, te pene 1, ʻīrava 10 e te ʻīrava 11. Il nous est dit que les prophètes Tē parau ra e te mau perofeta. Qui ont prophétisé touchant la grâce qui vous était réservée. ʻO tei ʻo tē uiui nei i te mau faʻanahoraʻa ʻo tē faʻanahohia mai nō tātou. Ont fait de ce salut l'objet de leur recherche. ʻO tē māʻimi i teie nei mau mea nō tātou. Et de leur investigation. E tae noa atu i te mau faʻanahoraʻa nō tātou. Voulant sonder l'époque et les circonstances. E tae noa atu i te faʻanahoraʻa i te anotau e te mau utuʻa atoʻa. Marquées par l'Esprit de Christ. ʻO tē ʻitehia i te Vārua Maitaʻi o te Metia ra. Qui était en eux. I roto ia rātou. Et qui attestait d'avance les souffrances de Christ. E ʻua faʻaʻite i te mau mea atoʻa i pohe ai tō te Metia ra. Et la gloire dont elle serait suivie. E te maitaʻi e tupu i muri iho. Chers amis, la venue du Fils unique de Dieu Mau hoa here, te haereraʻa mai o te Tamaiti a te Atua. A été prédite d'avance. ʻUa faʻaarahia te reira. Et ce soir, nous n'avons pas le temps de tout voir ces prophéties. E teie pō, ʻaita tātou e fānaʻo i te tuatāpaparaʻa i te mau parau tohu. Et non seulement des prophéties, mais aussi leur accomplissement. ʻEiaha noa teie mau parau tohu, te faʻahoperaʻa ʻaore rā te faʻatupuraʻa o teie mau parau tohu. C'est-à-dire que les prophètes de l'Ancien Testament l'ont prédit. ʻOia hoʻi teie mau perofeta i te Faufaʻa Tahito ʻua tohu rātou. Et cela s'est réalisé dans le Nouveau Testament. E te reira ʻua ʻitehia te reira i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Et tout à l'heure, donc, nous allons voir des exemples. E ʻaruʻa tātou e hiʻo mai ai te mau hiʻoraʻa. Dans Genèse chapitre 3, versets 14 et 15. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 3 ʻīrava 14 e tae atu i te ʻīrava 15. L'Éternel Dieu dit au serpent, Parau ihora te Atua i te ʻōfī. Je mettrai inimitié entre toi et la femme. E tuʻu vau te au ʻore i rotopū ia ʻoe e teie nei vahine. Entre ta postérité et sa postérité. Tō ʻoe ra huaʻai e tōna ra huaʻai. Et celle-ci t'écrasera la tête. E nāna e taʻataʻahi i tō ʻoe ra upoʻo. Et tu lui blesseras le talon. E nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna ra poro ʻāvae. Donc, aussitôt après la chute de l'homme, I muri noa mai i te hiʻaraʻa o te taʻata. Dieu promit de rétablir la situation. ʻUa fafau mai te Atua nō te faʻatītīʻaifaroraʻa ia i teie fifi. Et donc, par sa mort sur la croix, ʻOia hoʻi nā roto i tōna pohe i niʻa iho i te tātauro. Jésus a remporté la victoire sur Satan et sur le mal. ʻUa upoʻotiʻa mai Ietu i niʻa iho ia Tātani. Et ainsi a écrasé la tête du serpent. E ʻua haʻaparuparu i te ʻōmiʻi o teie ʻōfī. Et donc, la postérité du serpent, ce sont les disciples de Satan. ʻOia hoʻi e te huaʻai a te ʻōfī, e mau pipi anaʻe ia te reira nā Tātani. Et la postérité de la femme, ce sont les croyants. ʻĀreʻa rā te huaʻai a te vahine, e mau feiā teie o tei tiʻaturi. Et aussi Jésus lui-même, le Fils de Dieu. E tiʻaturi ia Ietu Metia, te Tamaiti a te Atua. Le Sauveur du monde. E te Faʻaora o teie nei ao. Et Job, au chapitre 19, verset 5. E ʻo Iopa i roto i te pene 19, ʻīrava 25. Et pendant ses souffrances, I roto i tōna māuiui rahi. C'est-à-dire durant ses épreuves, E i roto i te mea e orahia ra e ana. Job qui avait tout perdu, ʻOia ʻo Iopa ʻo tei pau, ʻo tei ʻere i te mau maitaʻi atoʻa. Il avait quand même cette espérance. Tē vai ra rā terā tiʻaturiraʻa pāpū i roto iāna. Qu'un jour tout cela va s'arrêter. E te hōʻē mahana e mau teie mau mea tāna e fārerei nei. Il va dire dans sa souffrance, je sais que mon Rédempteur est vivant. E tē parau ra ʻoia, ʻua ʻite hoʻi au tē ora nei taʻu Faʻaora. C'est-à-dire qu'un jour, je ne souffrirai plus. E tē parau ra ʻoia ē, e tae te hōʻē mahana eʻita vau e māuiui faʻahou. Et dans Matthieu chapitre 1, verset 21. Mataio i te pene 1, ʻīrava 21. Donc Marie enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. Fānau mai ʻo Maria i te hōʻē tamaiti e piʻihia tōna iʻoa ra ʻo Ietu. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. ʻOia nāna e faʻaora i tōna nūnaʻa i roto i te hara. Donc Jésus-Christ est le Fils unique de Dieu. ʻO Ietu Metia te Tamaiti ʻōtahi a te Atua. C'est-à-dire celui qui accepta de mourir pour chacun de nous. ʻOia ʻo tei fāriʻi ʻia pohe nō tātou tātaʻitahi. Afin que nous soyons sauvés de nos péchés. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaorahia i tā tātou mau hara. Et toute la vie de Jésus-Christ E pauroa te oraraʻa o Ietu Metia. Correspond exactement à ce qu'ont annoncé les centaines de prophéties dans l'Ancien Testament. Tano maitaʻi i roto i te mau parau i tohuhia i roto i te Faufaʻa Tahito. Et leur accomplissement dans le Nouveau Testament. E tae noa atu i te faʻatupuraʻa i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Et nous allons juste voir un exemple. E hiʻo mai tātou i te tahi hiʻoraʻa. Donc dans Ésaïe chapitre 53, verset 12. Itaia i te pene 53, ʻīrava 12. Donc ça, c'est ce qui a été prédit dans l'Ancien Testament. Te mea ia i tohuhia i roto i te Faufaʻa Tahito. Et cela est juste un exemple. E hiʻoraʻa noa teie nō tātou. Et il y a d'autres exemples. E tē vai faʻahou ra te tahi mau hiʻoraʻa. Mais que nous n'allons pas citer aujourd'hui. Eʻita rā tātou e taiʻo i teie mahana. Parce que nous n'avons pas assez de temps. Nō te mea ʻaita tō tātou taime i rahi. Et dans Ésaïe chapitre 53, verset 12. Isaia te pene 53, ʻīrava 12. Donc cette prophétie dit, il a été mis au nombre des malfaiteurs. E tē parau ra te parau tohu ē, teie nei e hōroʻa atu hoʻi au i te tuhaʻa i ʻō i te mau feiā rarahi ra. Parce qu'il a porté les péchés de beaucoup d'hommes. Nō te mea hoʻi ʻua amo ʻoia te hara a te mau taʻata atoʻa. Et qu'il a intercédé pour les coupables. E ʻua rave te reira nō te mau feiā e au ia rātou ʻia pohe. Et c'est ce que Jésus va faire. E te mea ia tā Ietu e au i rave. Et nous avons pris spécialement cet exemple. ʻUa rave mai tātou i teie hiʻoraʻa taʻa ʻē. Parce qu'il y a une très grande leçon derrière. Hōʻē ia haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa i muri mai i te reira. Dans l'évangile de Luc, chapitre 23, I roto i te ʻEvaneria a Ruta i te pene 23. Versets 33 et 34. ʻĪrava 34 e te ʻīrava 33 e te ʻīrava 34. Il est écrit là, lorsqu'ils furent arrivés au lieu appelé Crâne. Continue, pasteur. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e tae atu ra rātou i te vāhi ʻo tē parauhia ra, ʻo Teranio. Ils le crucifièrent là. Faʻatātauro ihora ia rātou iāna i reira. Ainsi que les deux malfaiteurs. E nā taʻata rave parau ʻino ra. L'un à droite et l'autre à gauche. I te rima ʻatau te tahi, e te rima ʻaui te tahi. Et Jésus va dire, ʻUa parau atu ra Ietu. Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. E tāʻu Metua, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaore hoʻi rātou e ʻite te ʻohipa o tā rātou e rave nei. Donc la prophétie disait, il a été mis au nombre des malfaiteurs. E tē parau ra te parau tohu ē, ʻua tuʻuhia ʻoia i roto i te rima o te mau feiā parau ʻino ra. Jésus sera crucifié entre deux malfaiteurs. E ʻere ra Ietu e faʻatātaurohia i rotopū nā taʻata parau ʻino. Et il va intercéder pour les coupables. E ʻere ra rāua e pure ai nō te mau feiā e au ʻia faʻahapahia. Et Jésus va dire à son Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. E ʻere ra Ietu e parau ē, tāʻu Metua, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaore rātou e ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave nei. Et dans l'évangile de Jean, chapitre 20, verset 31. I roto i te ʻEvaneria a Ioane, i te pene 20, ʻīrava 31. Chers amis, ces choses ont été écrites. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua pāpaʻihia teie mau parau. C'est-à-dire ce que nous venons d'étudier. Te mea o tā tātou i tuatāpapa mai. Afin que vous croyiez que Jésus est le Christ. ʻIa nehenehe tātou ʻia tiʻaturi ʻo Ietu Metia te Fatu mau. Le Fils de Dieu. Te Tamaiti a te Atua. Et qu'en croyant, E nā roto i tā tātou tiʻaturiraʻa. Vous ayez la vie en son nom. Fānaʻo ai tātou i te ora i roto i tōna ra iʻoa. Chers amis, Dieu n'était pas obligé de venir au secours de l'homme. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeita e au ia te Atua e haere mai e faʻaora i te taʻata nei. Mais il l'a fait. ʻUa rave rā te reira. Et cela nous montre que Dieu nous aime d'un amour infini. E faʻaʻite mai te reira ia tātou tō te Atua here mure ʻore ra ia tātou. Et le salut qu'il nous offre ʻOia hoʻi te ora o tāna i hōroʻa mai nō tātou. Par le don de son Fils, Nā roto i te taoʻa hōroʻa i tāna Tamaiti. Jésus-Christ, ʻO Ietu Metia. Est l'unique façon d'obtenir le pardon de nos péchés. ʻOia anaʻe te faʻanahoraʻa ʻōtahi ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻorehia i tā tātou mau hara. Et de pouvoir accéder à la vie éternelle. ʻA fānaʻo atu ai tātou i te ora mure ʻore. Chers amis, ce n'est qu'au travers de Jésus-Christ Mau taeaʻe, mau tuahine, nā roto anaʻe ia Ietu Metia. Que nous pouvons arriver à Dieu le Père. Tāpae ai tātou i tō tātou Metua ʻo te Atua ra. Jean chapitre 14, verset 6. Ioane te pene 14, ʻīrava 6. Je suis le chemin, la vérité et la vie. ʻO vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Et nul ne vient au Père que par moi. ʻAore roa e taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maoti rā nā roto ia Ietu Metia. En un mot, Hōʻē noa parau. La solution de Dieu, ʻOia hoʻi te rāveʻa a te Atua. C'est égal à Jésus-Christ. Faʻaauhia te reira i roto i te Metia ia Ietu. L'unique moyen pour sortir l'homme de la situation désespérée. ʻOia anaʻe te faʻanahoraʻa ʻōtahi nō te ʻiritiraʻa mai te taʻata i roto i teie fifi rahi. C'est Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. Et donc Dieu a tout accompli pour notre salut. ʻUa faʻaoti hope roa te Atua nō te parau o te oraraʻa o te taʻata. Et donc demain soir, Ananahi pō. Nous allons répondre à cette question. E pāhono ia tātou i teie uiraʻa. Il est vrai qu'aujourd'hui nous avons étudié la solution de Dieu, c'est Jésus-Christ. I te parau mau ʻua tuatāpapa mai tātou i te rāveʻa pūai a te Atua ʻo Ietu Metia. Et peut-être certaines personnes se posent la question. Pēnei aʻe te tahi mau taʻata ʻo tē uiui na i teie uiraʻa. Est-ce que nous avons vraiment besoin de Jésus-Christ ? Hinaʻaro mau ānei tō tātou ia Ietu Metia? Et demain soir, nous allons encore étudier la parole de Dieu. E ananahi pō e tuatāpapa mai ā tātou i te parau a te Atua. On peut pas sortir de ce livre. ʻEita tātou e nehenehe e haere rāpae au ai i teie parau. Toute écriture est inspirée de Dieu. Te mau pāpaʻi atoʻa ʻo tei faʻauruhia mai, mai ʻō mai i te Atua. C'est-à-dire du premier verset du livre de la Genèse. ʻOia hoʻi mai te ʻīrava mātāmua o te puta Tenete. Jusqu'au dernier verset du livre de l'Apocalypse. Tae noa atu i te ʻīrava hopeʻa o te puta ʻApotarupo. Toute écriture est inspirée de Dieu. Mea faʻauruhia mai te mau parau atoʻa nō ʻō mai i te Atua ra. Utile pour enseigner. Mea faufaʻa te reira nō te haʻapiʻi. Pour convaincre. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te parau mau. Pour corriger. Nō te tātaʻiraʻa i tō tātou mau fifi. Pour nous instruire dans la justice. E nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te parau mau. Et le verset 17 nous dit, E te ʻīrava 17 te parau ra. Afin que l'homme de Dieu ʻIa nehenehe te taʻata o te Atua. soit accompli pour toute bonne œuvre. ʻIa faʻatupu ʻoia i te mau mea maitaʻi atoʻa. Ta parole est la vérité. Tā ʻoe parau, te parau mau. Et Psaume 119, verset 105. Taramo 119, ʻīrava 105. Ta parole est une lampe à mes pieds. Riro tā ʻoe parau e rāmepa i tōʻu nei ʻāvae. Et une lumière sur mon sentier. E tiʻarama nō tōʻu nei haereʻa. Chers amis, il nous faut absolument cette parole. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea faufaʻa rahi roa i teie parau. Pour nous conduire dans ce monde de ténèbres. Nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i teie nei ao pōiri. Et plus nous avancerons dans le temps, Nuʻu noa ai tātou i roto i te tau. plus les hommes vont mettre de côté cette parole. Rahi roa atu te taʻata i te vaiihoraʻa i te parau a te Atua i te iti. Mais Dieu veut que chacun de nous puissions ramener cette parole. Tē hinaʻaro ra te Atua ia tātou tātaʻitahi ʻia faʻahoʻi mai tāna ra parau. Et que nos pensées puissent être remplies de cette parole. ʻIa nehenehe tō tātou mau feruriraʻa ʻia ʻī tāna ra parau. Et nous adressons aussi ces paroles aux jeunes, à nos jeunes, à nos enfants. E tē faʻaitoito nei ā tātou i teie parau nō tātou hoʻi te mau tamariʻi, tae noa atu tā tātou mau feiā ʻāpī. Cette parole, lorsque vous étudiez, lorsque vous la méditez, ʻIa tuatāpapa anaʻe, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie parau. non seulement peuvent vous rendre sages à salut, ʻEita noa ʻoia e hōroʻa i te paʻari i roto ia ʻoutou. mais peuvent aussi vous donner de l'intelligence. E hōroʻa atoʻa te reira i te māramarama i roto ia ʻoutou. Et vous serez la tête et non la queue. E riro mai ʻoutou ei ʻōmiʻi, ʻeiaha te ʻāfiʻi. ʻEiaha te ʻaero, ʻītere. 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 ʻEiaha te ʻāfiʻi. ʻŌmiʻi rā, ʻeiaha rā te ʻītere. Voilà, chers amis, donc Dieu nous accorde encore sa grâce. Nō reira, mau hoa here, ʻia hōroʻa faʻahou mai ā te Atua i tōna aroha. De pouvoir étudier sa parole. Nō te tuatāpaparaʻa ia i tāna ra parau. Pour connaître sa volonté. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite i tōna hinaʻaro. Pour connaître le plan qu'il avait préparé d'avance. ʻIa nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite i te ʻōpuaraʻa faʻaora o tāna i faʻaineine aʻena. Pour sortir l'homme de cette situation désespérée. Nō te ʻiritiraʻa i te taʻata i roto i teie fifi mau. C'est-à-dire pour sauver l'homme de la mort éternelle. Tōna auraʻa te faʻaoraraʻa i te taʻata i te pohe mure ʻore. Et la solution qu'il a trouvée, E te rāveʻa o tāna i ʻite. c'est Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. Et demain soir, invitez nos amis. Ananahi pō, tītau faʻahou ā tātou i tō tātou mau manihini ʻia tae mai. Parce que demain soir est l'étude la plus importante. Nō te mea ananahi pō hōʻē teie tuatāpaparaʻa faufaʻa roa. Et aussi, non seulement pour nous en tant que membres, ʻEiaha noa nō tātou e mau mero o te ʻĒtārētia. mais aussi pour nos amis. Nō tō tātou atoʻa ra mau hoa. Afin que nous puissions être prêts ʻIa nehenehe tātou ʻia ineine. lorsque Jésus reviendra. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Que Dieu vous bénisse. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Amen. Amen. Nous allons nous lever pour la prière. Tiʻa mai tātou nō tō tātou pure. Notre Dieu, notre Père céleste, Tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te raʻi ra. Nous étions dans une situation désespérée. I roto nā mātou i tō ʻoe oraraʻa fifi mau. Et parce que tu nous aimes d'un amour infini, Nō te mea hoʻi ʻua here ʻoe ia mātou i tō ʻoe here mure ʻore. tu nous as envoyé ton Fils ʻUa tono mai ʻoe i tā ʻoe tamaiti. pour être cette victime innocente, ʻOia hoʻi te riro mai ei tāraʻehara nō mātou. afin que nous puissions être pardonnés de nos péchés ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaʻorehia, ʻia faʻaʻorehia tā mātou mau hara. et que nous puissions hériter de la vie éternelle. ʻIa nehenehe mātou ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore. Père, nous te remercions pour ton Fils Haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō tā ʻoe tamaiti. qui a bien voulu descendre ʻO tē hinaʻaro mau i te pau mai. Et de prendre notre place I te raveraʻa i tō mātou mau tiʻaraʻa. sur cette croix. I niʻa i teie nei tātauro. Et que par sa mort nous puissions vivre. E nā roto i tōna pohe fānaʻo ai mātou i te ora. Vivre de cette vie présente. Te oraraʻa ia i te oraraʻa tā mātou e ora nei i teie mahana. Au nom de Jésus-Christ. I te iʻoa o Ietu Metia. Amen. Amen.